Palju õnne meile kõigile Vabariigi aastapäeva puhul! Eesti Vabariigi 104. Aastapäeva tähistame täna äärmiselt keerulises julgeoleku olukorras. Peale Eesti iseseisvuse taastamist oleme elanud rahvusvaheliselt rahulikul ajal, mil oleme saanud pühenduda meie majanduse ja ühiskonna ülesehitamisele. Paraku on see olukord mõranenud Venemaa tõttu, kes järjekindlalt ründab oma naabruses asuvaid riike. Ukraina kriis näitab selgelt, et kaalul pole praegu mitte midagi vähemat kui vabadus. Ka Eesti vabadus ei ole tulnud iseenesest. Eesti inimesed on selle vabaduse eest võidelnud. Olgem neile tänulikud. Tänu sellele saame uhkusega väita, et Eesti iseseisus ning sõltumatus on aegumatu ja võõrandamatu. Eesti on üks vabamaid riike maailmas nii majandusvabaduste kui ka isikuvabaduste poolest. Eesti pole kunagi olnud nii hästi kaitstud kui praegu. Võime seda väita tänu sellele, et oleme tegutsenud Lennart Meri moto järgi, ei kunagi enam üksi. Meil on palju sõpru ja liitlasi kogu maailmas, meid kuulatakse ja meiega arvestatakse. See on meie turvatunde alustala koos meie rahva vankumatu kaitsetahte ja kaitseinvesteeringutega. Iga üks meist saab olla kellelegi toeks. Mitte keegi meist ei saa aidata kõiki, aga iga üks saab aidata kedagi. Meie iseolemine ja heaolu ei ole alati olnud isenesest mõistetavad ja ei ole seda ka täna. Hoiame üksteist, hoiame oma riiki ning oleme tänulikud meie vabaduse eest. Vabaduse, mille sümboliks on Pika Hermanni tornis lehviv sinimustvalge lipp. Head Eesti Vabariigi sünnipäeva meile kõigile!